Abakazi 220 kuruga omu muruka gwa Mabona omuri Rukiri Ibanda barikwegaitira omu bigombe 40 nibo beteeraniire aha muruka gwabo ogwa Mabona kutongoza ebigombe byabo. Buri kaguruupu akarimu abakazi abarikutandikira ahari ikumi batwihaho siringi 3000. Warundaana nk'omu muruka gwaitu ogu, agombora gye ahagazeho esente nyingi munonga. Kishanjurwe ngu enkora ya Parish Model terikuhwera batashomire bwanyima y'abakazi kugira ngu okwijuza za foomu kikarema ahabw'okuhandiikwa omu rujungu. Twapulaningira abo ebicweka 39 omu omuntu owa butoosha kandi iwe omukyara Oineho pasenteji 30 ey'omukyara iwe owa butoosha. Omuhurire egyo ebigombe 40 buri kimwe kikwatiirweho n'ekyana ky'empunu nk'entandikwa obwo ebirikubaheebwa omuny'eishengyerokazi wa Ibanda. Kwonka ekikuru eki nkuza kukora omu mabonwa, nanyenda domestic violence eruge erugyeho. Ogwo omukazi waaba empowered, nanyenda nduge aha manye ngu at least buri seero ya.